Country people o, how una dey? My ogbongelistic people o, I say twale for una, una too much. All my wonderful returning viewers, I say God go bless una. If una never subscribe, those of una, make una be part of this channel. We go dey give una ogbonge ogbonge gist, the latest latest one as e dey happen for our table. My country people o, we the Amebo group of company, as we just dey our own jejeje, dem don carry another one come o. Come, my people, dem let us know say Queen May Edochie family, mostly the brother, don give the family of Yul Edochie stern warning. Say on no account should they disturb their sister again. On no account should they disturb her sister, his sister, his sister. Yes. Say on no account, because if dem no train their son well, then when e be Aligwe family, dem train their daughter well and e show that their daughter get home training. She get respect, she get home training. Ever since wey this thing dey happen, Queen May never come out to come drag anybody. Queen May never come out to come tell anybody say you dey craze, you dey mad, you dey gbongmoro cigar. E never open mouth insult anybody. She just dey do her business, focus all attention, mind her business, dey do her things. My people, una know say that dragging when e be say Yul Edochie go dey drag Queen May for social media, when e say Queen May go do breast, Queen May dey date married man. You know say the family of Queen May, they almost want to arrest Yul Edochie. Before Yul Edochie, they just give Yul Edochie within 24 hours, say if you no delete that post, if you no delete that post, you go hear from them. Yul Edochie come use fear, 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 go delete the post. Una dey see am so. Only you, you go marry woman, follow Queen May. You want to cajole am into accepting polygamy. Wetin person spirit and soul forbid. Wetin person faith no carry. Wetin person religion no accept. You wan force am. She say no, she no want. Dey inside your mess alone. Na you go, na you mess. Make the mess dey smell you for there. She separate herself jejeje. Dey do her thing, dey do her thing. Say she no want again. Okay, dey your dey, make I dey my dey. It's a deying thing. You say no, you must dey Queen May dey. Queen May say dey your dey. Me, I go dey my dey. You no gree. Now, how e be now? Everybody don decide to dey their dey. Their dey no dey let dem dey again. Na so dem go dey put eye for Queen May, Queen May, Queen May matter. Queen May progress dey choke dem. Queen May progress no dey let you all again. No dey let you all dey sleep. So, Yul Edochie, as una dey see am so, dem dey let us know say is under real drug. Without, if e no take something, e no dey function. And instead of the Edochie's family to take action, see their brother dey go down the drain every day, every day. Yul papa, e no know say im pikin don knack and knack. Abi Barrister Josephine no know say e no dey see am, dem no get eye, dem no dey see. Dem no know say the Yul wey be say e be Yul, no be Yul again. E don comot for Yul, enter Yohom. E don comot for Yul, enter Yohom. Eh? So, how dem want am now? The time, okay now, if dem look at Yul Edochie now, the time when e be say e dey marry Queen May, and now wey be say e dey marry Judy Austin, dem no see the difference. Dem no see say Yul Edochie glory is tied to Queen May. That is why they no want make Queen May leave. Una go come allow Queen May, make Queen May wey be say she's that kind of excellent person. She no dey like, she be don dirty me. She no dey like to rub herself for mud. Na im Judy Austin, when e be say e no get anything to lose, when e be say e dey for street. When e dey for street, e don follow. This na the third marriage. Eh? Na e carry Yul finish, dabaru Yul finish. Yul don come comot for, come be confused human being. from contesting for president to real estate, from real estate to Facebook content creator, from Facebook, no one dey succeed. From Facebook content creator now to real estate, e dey sell house. House wey e be say e dey sell, e no sell one. One single house e no sell. Rather, e go carry house wey another person sell, come say na him sell am. Na him dem begin dey drag am say, "Yul, you no sell anything o. You no sell anything." Yul ego is completely bruised. It's completely bruised. See Queen May as Queen May dey make money. Queen May just dey make money nyafu nyafu. Anywhere where Queen May turn na money. Whatever Queen May touch na gold. You leave gold, go carry firewood. Now, so my people, according to wetin we dey hear, we hear say Queen May elder brother, mostly that one wey be say, in fact, the family member, mostly that one wey be say na big man for navy, e don give them stern warning. E say make dem leave im sister alone o. E say make dem leave im sister alone o. E say if e be say dem no train their son well, their daughter get, their sister, her sister get home training o. Say since wey be say Queen May, wey be say Judy Austin and Yul Edochie dem dey craze for internet, dem don see Queen May come out come craze. Anything wey Queen May dey do na for business purpose. Anything wey Queen May dey do na business purpose. So my people, because why Queen May elder brother begin dey issue this warning, na the way e be say dem dey come want to dey drag Queen May, say make Queen May come dey tell online people wey be say dem dey bully their son, say make dem stop. Make dem stop, say wetin happen? Why una no tell Judy Austin and Yul Edochie wey be say dem dey present themselves, make people bully them, say make dem enter house, make dem enter house? So my people o, Queen May elder brother wey be say na big man, oga patapata for navy, e don issue warning. E don tell dem say, for the fact say dem quiet no mean say make nobody disturb Queen May. The matter dey for court. When time reach, Yul Edochie go sign the divorce by fire by force, because marriage no be by force. Marriage is not by force. Even Bible talk am say before woman go decide to want to divorce her husband, only on the ground of adultery. So Queen May is in the right direction. Even the Queen May sef bin wan even forgive Yul Edochie. And for their information, Judy Austin did not come to marry as second wife. She not come to marry as second wife. She came to remove Queen May, and she dey very, very happy of what is going on. So as this hardship wey e be say e envelop Judy Austin and Yul Edochie, this hardship wey e envelop them, make dem dey inside there, make dem just dey there. Because nobody should tamper with their daughter. Nobody should tamper with their daughter. If e be say dem say dem dey mad, dem go see say people dey wey be say this madness, dem don mad before. Dem just decide to make themselves look okay. Say if dem know say their head correct, make dem call their sister again. Make all of them mind their business o. My people, na the matter wey be say e dey ground be this o. We dey bring una more update as things dey unfold. Una have a nice day. Bye.